Merci Madame la Présidente, Madame, Monsieur le Conseiller d'État, chers collègues. Personnellement, à ceux qui, effectivement, à brut pour point, et nous en faisons partie, demandons peut-être l'abandon, selon notre programme politique, du Bureau de l'égalité femmes et hommes, provient d'un élément qui est mis en exergue aujourd'hui et qui l'a été aussi en Commission des finances. Il y a au sein de ce bureau un mélange des genres. À la fois, nous avons la promotion finalement de l'égalité homme-femme, mais il y a aussi une politique de ressources humaines des employés de l'État de Vaud. Dès lors, il semblerait, et nous devrions tous être d'accord, que la politique de ressources humaines de l'État de Vaud doit être servie par le service qui s'en occupe, à savoir le service de M. Piquant. Et dès lors, le reste des éléments et ceci n'est pas piquant. L'autre élément étant exactement ce que demande notre collègue d'Oliveau. Qu'est-ce qu'il demande? Maintien au niveau du budget 2010 du montant disponible pour les locations de places dans les autres garderies du canton. Et c'est cela qui pose problème. De notre part, et je pense que je ne suis pas le seul, nous estimons inacceptable de donner un privilège à des employés de l'État. Il est compréhensible qu'une grande société désire mettre en place une garderie, mettre à disposition de ses employés une garderie pour des raisons logistiques. Néanmoins, je trouve qu'il est inacceptable de prendre les contributions des contribuables vaudois, payer des places de parc, alors qu'on sait que, qu'on soit employé de l'État ou qu'on ne le soit pas, il y a un manque au niveau du nombre de places de travail et de places d'emploi. Donc je vous en prie, supprimons le mélange des genres. Ça veut dire quoi? Vous pouvez continuer à rire. Supprimons le mélange des genres. La politique des ressources humaines doit être faite par le service concerné. Ainsi que là, je vous demande de refuser cet amendement. Même si c'est 175 000 qui paraît rien par rapport au budget de l'État de Vaud de 8 milliards.